Nah teman-teman, ini Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi bareng saya Susi. Sekarang saya mau masak tahu tempe goreng pakai santan. Ini bahan-bahannya, ada tomat, bawang merah, kunyit sama bawang putih. Nanti ada serai, nanti habis terus saya ambil serai ya. Terus ini tomat saya mau buat sambal, ini cabai sama bawang merah sama terasi ya. Nah, sekarang saya mau goreng tempenya dulu ya. Nah sekarang kita giling kunyit sama garam ya dulu ya. Terus bawang putih, begitu saya kasih. Sekarang bawang merah ya. Sekarang ini ya tempe diaduk. Sekarang kita masukkan tahunya ya. Nah sekarang saya mau buat sambal ya, atau orang Ternate bilang dabu-dabu. Masukin garam ya, soalnya tomatnya banyak, jadi garamnya harus dibanyakin sedikit. Nah sekarang sudah selesai ya, saya gilingnya. Nah, angkat. Mau saya tumis bareng tomat nanti. Maaf ya teman-teman kalau suara saya sering gak kedengaran ya. Soalnya saya belum punya mic. Nah sekarang saya mau tumis ya sambalnya ya. Ini sambal tumis aja. Hai. Nah sambalnya udah matang ya. Sekarang kita cek rasa. Sekarang kita tumis
yang mau buat tahu santan ya, sama tempe ya. Terus saya masukkan daun salam. Matang ya bumbunya ya, saya masukin air sedikit. Terus saya masukin tahu ya. Nanti sudah mendidih baru saya masukin santan ya. Sekarang udah mendidih ya, saya mau masukin santannya. Terus diaduk ya biar santannya nggak pecah. Nah teman-teman, ini tadi ya